I dobrodošli u moj novi video. Vidite, došli smo do 2000 trofeja. Napokon, ljudi. Sada je sljedeći bol. Da li ćemo da dođemo do njega? Napišite mi na komentarima da li ćemo doći. Kupili smo novi skin Colta. Old Colt. Wow. Wow. Colt. Ok, i rasa nam je rank 15 i dobili smo Dynamajka. Super. Hajmo malo igrati s Dynamajkom. Pa, ako se svidjela epizoda, like, look, combo finish. U stvari, da završim sa snimanjem, to se nikad neće dogoditi. Ali ne znam, objasnite mi, pišite mi na komentarima. Sve što mi svaki put ostavljate dislajkove, to je meni nimalo, ali baš nimalo nije jasno. Ajde, barem u ovom videu palite like, molim vas jedan veliki like i veliki subscribe. Boga ubio, Kikiriki te posrao. Ne, a pošto me sam tek počeo, 0 trofej. A znam zašto je 0, zato što je Bultles ima rasu. Giganten dan F od Doom. No way. Molim te, Brawl Stars, nemoj me mrzit, molim te. Hajde da nešto sad bit. Okej, Penny. Aj, Bog te ubio internetu, Bog te ubio. Ja, baš je cool Dynamik. Baš mi se sviđa. Pižbon. Lubanje, sad ćete vidjeti od patina. Ja, samo da ga pogodim. Ja, džubre, normalno. Džubre, što si tako prema meni, džubre, posrano. A, džubre, posrano. Tik sam dobio Dynamika. Zašto? Ne internetu. A ne gospodin internet. Zašto sad morate serat? Zašto sad morate serat? Vidi ga šta se. Džubre, jedno maleno. Aj, prošlo je puno dana od kad... Oj. Znači, prošlo je 2 mjeseca i dobio sam Dynamika. Znači, je to posebno, brate. Pišite mi na komentarima da je to posebno. Oprepade me. Ali najbolje nemam bio. Ne, shutdown, fuck. Ko je? Pam. A te, zašto Pam? I ko je još ostao? Pam i ova, Piper. Pam i Piper, savršen par. Jebug. Ne, kako sam ja umro, mislila sam da je Penny umrla. Kako sam ja umro. Mislila sam da je Penny umrla. 2, 1, preživio sam. Dobro, 5 trofeja i rank 2. Dynamik, yeah. 20 tokena, yes. Okej, fajno. Što za tokena, majko draga. Okej. Dynamik. Je peludja. Dynamik. Oj, brate, Dynamik ima sam flankom bandita. I došli da mi brawler tik. Baš cool tik. Mislim sam da će faliti jedna, sad sam dobio ovog Dynamika i super. Imam još jedno odigrati rundu. I sam nažalost. Čekaj, majnana. Ma kako tu žubane brzo.
lude su neki. Ali najbolje je da ima gađa iz daljine. Ko ne bi volio rolera koji gađa iz daljine. Oh fuck, jedno bibi, fuck. Veliki problem. No, ne, ova pajpe, što me živcira. What the fuck, imamo isto health. Ej, čest. Vidi ga kako se sakrio brava. Hajde, 4800 health. S kim si biješ? Brakom. I ubio si ga! Ne, Piper. Kako ubiješ? Masašt. Kad još ubada. Kad ti budeš pada banana. Ne, ovo ne njegove, ne tablete što. Ne! Zašto? Nisam bježu, samo Bibi u grnu. Nisam ja smatan. Jesam ja smatan. Tamo Bibi. O Karlo, bolje Karlo. Jej, kako smo pobijeli. Pobijeli smo super. Prvo mjesto, hajde 7 trofeja. Super, jej. Brdi. Ajmo još jednu rundu pa da završimo s epizodom. Žali, ali moramo to završiti. To je Bog naredio. Opet igramo s brokom. Igramo s Ko je p. A opet ova ubijačica kokoši. Ubijačica kokoši. Koja se zove Piper. Bižbo. Ba to, brokli. To p. To p. Kako ti to ime? Nikoga nema, ajmo vamo. Ma šta za instalaciju, kako to vezi? Ono, brokaj Dynamite, to nije dobro. Ajde, Dynamite, odmah mi pozli. Oj, neprijatelju. Ne, moram ostati živ. Ja sam 6 sekundi, brate. Preživit ću, meni niko neće napisati, ću se sakriti ovdje. Ja sam te sakrio. Ja sam se isto sakrio. Next. Brže. Tam. Idi iz mene. Kako te nisi? Šta da napravi salatu? Ne sad, nisu. Nego kad završiš sam igru. Nemoj mi... Iako te zakrevenje. I što to ne pustiš da se napuni? Nego sjediš tu cijeli dan pred nje. Što me nervira. Moja nana je najdosadniji bić koji sam ikad upoznao. 5 trofeja. Ok, rank 3. To ćemo sada, onaj Bukić, imam još jedan token dubla. Ok, 2021 trofej, dobro, ništa. Želim i da mi, ako se svidjela epizoda oko 2000 trofeja, like i subscribe.